Стильный, динамичный дизайн больше не роскошь. Инновации доступны многим. Хавейл F7. Новый герой в городе. Хавейл. Веди игру. Меняй правила. Пройди тест-драйв у официального дилера «Автотехсервис» в Уфе на Бигбая 2/2. Юлдаш радиода тәртибе. Хайырлы сағатта республика! Әгер де поле чудес тапшыруын адағанан башына теклем қараһаң, Якубович кешеләрнең башынан тартып ала, ә ойынчылар барабанды туктата. Әгәр дә инде теге сәүдә кирегә әйләндереп караһаң, онда өс егет йондызларны эшеннән айырып, ярты сәгать буе йонсытып, урамда калдырала китә. Хатта кадагырак яңгырай. Әлегенән. Әлиһә барыла үз урынында, һез диванда, без телевизорда, бензин бакта, ишектәр бюджетта, шуңа күрә тыргалайык. Киттек. Әйдәгез. Ишектәр бюджетта. Хәерле юл, хөрмәтле телевизор караучылар. Әйткәндәй, бала сакта безгә ата-әсәй телевизорда уен уйнарга рөхсәт итмәй торганлар. Беләһегезме ни өчен? Кинескопта ултыртаһың, экранды бозаһың ди торганлар. Хәзер телевизордан Газизде карарга кушмайлар. Чөнки балаларның психикаһы бозыла ди. Дигәндә кинескоп дигән һүзне ишеткәнем, күзләр яшьләнеп китте. Күзгә ностальгия эләкте. Без шундай карт булһак та, замандан артта калырга тырышмайбыз, шулай бит егетләр. Шулай, һәм заман кушкансы, өйдә бала белән ултырып та аена 30 мең акча эшләүчеләрнең иң яраткан социаль сетьләре Instagramда ла без барбыз һәм бүген уны кулланырга булдык. Хөрмәтле телевизор караучылар, без бүген Instagramда язылучылар белән аралашырга теләйбез. Унан да бигрәк ярдәм итәргә. Без Instagramдагы тура эфирга инеп, безне караучылар, безгә язылучылар белән аралашып, уларның сорауларына җавап бирергә теләйбез. Әдерегезме, егетләр? Әдер. Каландыгыз, хайпандыгызмы? Әйе. Бәйләнеш булдырдым. Менә без тура эфирда. Сәлам. Был Филүс, был Газиз. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле Инста ямәгать. Теге сәүдәң тура эфирына рәхим итегез. Иң үзенчәлекле һорау бирүчегә бездән шәп бүләк буласак, шуңа күрә рәхим итегез. Асылып та без бүген тура эфирга юкка гына сыкмадык. Һеҙҙең көн күрешкә ниндәйҙер файда килтерергә булдык. Шуңа күрә әйдәгез, вакыт тәрәм итмәйек, бергәләп аралашып алайык. Без өсәүбеҙ, һәр беребеҙ, һәр өлкәлә белгестәр, ниндәй генә лә булган һорауга без яуап кайтарырга әҙербеҙ. Рәхим итегеҙ. Сәлам, бөтәгеҙгә лә бер кешегә лә ҡул болғап тормайбыҙ, сөнки башҡалар үпкәләйсәк. Халык йыйыламы? Халыҡ йыйыла, әле беҙҙе 11 кеше ҡарай. Бына Ғәзиз тапшырыу төшөргән һайын ошондай күренеште күрә. Ҡалтырған ҡулдар, ҡурҡҡан күҙҙәр. Балай йөрөргә ярамай. Әкәндәй беҙҙең өр-яңы машина, ҡотлауҙарҙа ҡабул итәбеҙ. Айгүл Хамитова һорай, егеттәр, ни өсөн 17 сентябрь көн буларда? Һава торышына һәм уның үҙгәрешенә бәйле һорауҙарға беҙҙең Филүс яуап бирә һәр ваҡыт, сөнки уның быуындары таҙлай көн булған һайын. Китергә теләмәгән йәй менән хужа булырға теләгән көҙҙөң алышы тип ҡабул итергә кәрәк. Һин беләһеңме миңә кемде хәтерләттең? НТВ тапшырыуында алып бара бит бер ҡарт ҡына, ике аралы күҙлекле. Беләһеңме, мин үҙемдә шуға оҡшатып ҡуйҙым үҙемде. Цвет Луна 2001 һорай. Ҡасан Өфөнөң телецентры Эйфель бағанаһына әйләнә? Әгәр дә теге өсәү аҡсаларын арттырып, телеүҙәктең башныһы башында ресторан төҙөһә, шунда әйләнәсәк. Әйләнмәйсәк, сөнки унда менергә ярамай. Токһуға. Радиация бик көслө. Инстаграмдың бит иң күңелле нәмәһе. Нисә кеше ҡарай әйткәндәй беҙ? Беҙҙе 25 кеше ҡарай әле. Телевизорҙан уҡатлым үше ҡарамай. 25-кә тулалыр инде беҙҙең бөтә ғаилә ағзаларын һанап ҡарағанда. Минеке генә өсәү ҡарай. Ҡайнамды ушан 4-әү. Ҡайным гармоны менән ҡарай әйткәндә мине. Бына нисек беҙҙең рейтингыбыҙ төҙөлә.
Ни өчен корот йыры популярлык яуланы? Чөнки халык майлы тормышта яшәй. Уйламаган ниндидер әйбергә ер багышлап ятаң, әлбәттә ул халыктың колагына элинеп кала. Менә ошо хәбәрдә нисек аңлайсыз? Албыргатмагыз Ямилде. Албыргатмагыз Ямилде. Иң әүдем тамашачыбыз бүген безнең хатта 4-нче бет дигән табыла. Ул Светлона 2001. Һез ниндәй хит языр инегез? Ниндәй ризык турында? Каймак турында. Не? Илюс, ниндәй ризык Мин турында хит языр инең? Димәк, язмас инең. Юк, айдагыз уйлап карайык, ысындап күлмәйинсә генә уйлап карайык. Ниндәй ризык турында йыр язарга була? Әй, Тәк бер камыр ашылыр ул. сәңсәк турында бар, корот турында бар. Чеборек. Яда оңайлы. Мин чеборек. Без эренте карамай микәхәт. Мин Кытай токмасы турында йыр язар инем. Хатта һүзләре ләдер. Я. Гастрит. Пам гастрит. Филос шул тиклем ябык дидер. Ябык? Безнең бит хәлләребез мавзолейдагы күк. Әйе. Ней ашатмайдар, ней күнмәйдар. Булды без тәгаен урынга килеп иттек. Бер тапшырылык булдылар. Барыгызга рәхмәт. Кайһылай технологиялар үсешкән егетләр. Бәлки безгә киләсәктә кунаклар менән дә шулай видео аша гына интервью яздырырга кирәктер. Бик мөмкин егетләр әйткәндәй. Еңел елпе кунаклар менән мөмкин. Абына бүгенге кунак менән был бармай, чөнки уны тереләй күрергә кирәк, иң мөһиме тереләй ишетергә. Сынапта уны тереләй ишетер өчен хатта заманында уны Италияга сакыргандар, яңарак кына. Каршылыгы бездә кунакта Башкортстанның атканаган артисты, Башкорт дәүләт опера һәм балет театры солисты Артур Кайыпкулов. Le cirque bleu de Ottawa. Le spectateur perd la tête. Le spectateur s'interpelle à grand fracas. Без опера һәм балет театры каршыһында һәм бына Артур. Опа. Хәерле сәгать Артур. Сәлам. Таушы кер. Әйдә рәхмәт. Сәлам. Без Филистик тавышы калын тиям була. Хилите сепи һәм Артур янында. Сәлам дип әйтәйекме? Чао дип әйтәйекме? Итальян сенсик була. Хәерле кич. Здравствуйте. Buonasera. Buonasera, Артур. Италиядан башлагас, шулай дәвам итәйек. Нисек барып электең? Ниндәй елдәр хукты ине? Уйламаганда келип чыкты инде ул Абдразаков Оскар Амирович. Дарун достары күп бит инде Италияга. Шул саткандар да әйткәндәрдән бер яш йөрсе кирәк. Бәлки мына постановка була. Барып Ирлан кемеме тигәсен мин куанып, нәйтме. Бер алдына килтерергә. Бер районга барып гастроль кылган кебек әйткәндәр. Италия бит инде ул опера йырсыларының Мәккәһе тигәктә була. Шуннан Башкортстанга йырсы һорап шылтыратып яткандар әле. Италияга ясар калмаганнар инде, тап биргә эндәшкәндәр. Онда акча төләмәйдәр йырсыларга. Һәм йырсылар барыла итексе булып киткән ди. Я күн менән ишетте. Кайдан беләм моны? Шаяртан әле. Юк, исән, нигә һиңә тукталгандар, Артур? Беренчедән ул партия шул мына минең тавыш хамактырылган мына баз, баритон, тенор була. Мин партия кушуы дип. Әйтергә телим дигән дә утырам. Партия кушкас. Марга тора килеп ябылган. Минең тавыш хамарак кешеләргә мин бер үдем генә әйттем Башкортстанда, шуңа миңа әйттеләр инде. Я әйтәм бит улар дуслар. Оскар Амирович менә шул Оскар. Куштанлык аркаһында гына барып элеккән. Шулай инде. Булат баягыла. Ничек килеп кайттың? Бик һәйбәт булды инде.
алдан куркунучураак болду. Мен бит тилди билмейм. Билишкене мында ерсылар весь итальянецтер инде көрдүм гана мына ушул Башкарт. Шуга шөрлөттүр дедирек. Ну, баргас баягы интернет бар бетинде. Анан өзүм менен словардар алып, укуп Ал партияны сен алдан ятлагайның бу. Албетте олар менге жибердилер. Вакыт эдгене болду инде улар менге отпускка сыккас эле жибердилер эле. Шуга ялтып да мени жакшылап. Мен да ял этмесин мондай мүмкүнлүк. Италияга алып барат. Бик матурунда мына 2 калала болдук, 2 спектакль өттү, Палермо һәм Таурмино деген. Булар икеле диңгез боюнда, инде галиматтыгы тауда, ну матур инде. Ял тилде инде эшлеп да, ялтып да кайтылды. Мына Италия тамашасы безнең тамашасынан айрыламы? Эле тамашасы бөрөктүп әйтергә була инде, билмейм. Монда да шул кол салалар инде. Брависсимо. Белиссимо. Унда ныграк анаулы күзләр менән карайдардыр ул. Шуны да бардыр, Безнең әйткәндәй мына һәрбер авылга бар, башкорт халык йырларын йырлайдар бит. Улар да мына һәрбер өйгә ин, улар опера йырлай. Тамашасына алыштырып булмайды дигәнгә бер һорау бар инде. Мына Өфөлә мәсәлән, һез бит чит телдә дә партияларда башкарагыз. Ятлап торагызмы һез ул партияларда? Әллә ничек җитә шулай йырлайсызмы? Кешеләр барыбер аңламый да инде. Юк, ятлайбыз. Мәсәлән, мен опера театрына барһам, мен исламда йырчылардан берсенең һүзләрен аңламайм. Икенчедән, нимә йырлагандарын аңламайм. Улар минеңсә Италияны, Милано, Белиссимо, Брависсимо дип йырлап торган кебек. Башкорт дәүләт опера һәм балет театрында Ямил менән Газиз генә йөрмәй бит. Югары сәнгать әһелләре, югары сәнгатьтә аңлагандар да йөри. Ситтән килгән кунактар доктор шунда киләләр. Без тәҗрибәһен итәбез әле ул мына сититле йырлакту без аңлаган өчен үзебез мына. Мин ултырам дип я йөгереп китәм. Операны бит инде йыгылһаң да, үлһәң да матур итеп йырлап үлә. Оҙаҡ бер 10 минут. Йоғолом. Бына яттым. Тамашасыларда сағыштырыға келгенде, Қазақстан тамашасы ниндәй яғы менән айырыла? Һеҙ бит аңлауынса... Унда ла оҙаҡ кына эшләп ҡайттың. Бер нисә йыл. 3 йыл буйы эшләнем бит инде. Безнең халыҡҡа оҡшағандар бит ул бары ҡаҙаҡтар. Шуға айырмаһы ныҡ тип әйтерлек түгел. Айырмаһы нимәлегене булғанда, Астананы яңына күтәргәндәр, шуға яңы театр, унда мына күберәк эре түрәләр йөрөй торғай. Ябай халыҡ әҙ йөрөнө инде. Астанаға бик күп ҡунаҡтар килә бит инде. Иностранецтар да, Рәсәйҙән дә интеллект ошат ҡына ҡулсабалар да торып китәләр бит. Аҙаҡтан мына ябай халыҡ өйрәнеп йөрөй башлағандар инде. Ҡаҙаҡтарҙың милли телендә опералар күпме? Уларҙың мына беҙҙең Салауат Юлаев һаман операны төп опералар Абай тип атала. Шунда бер ролде йырланым. Абайда түгел. Абайда баритон йырлайым. Мин Сыртан дигән бер аҡ һаҡал, аҡ сәсән, беҙҙең сәсәндә йырланым инде. Ҡаҙаҡ телендә йырлау ауырыраҡмы һиңә, әллә итальян телендәме? Ну, итальянда алыр ул, наверное. Сөнки ҡаҙаҡ теле беҙҙең башҡортҡа бик ниңә оҡшаған. Улар даже аптырай торғайнар мин дөрөҫ йырлағанға. Яни Башҡортостанға кире саҡырып алдылармы, әллә үҙең ҡайттың? Саҡырып алдылар, тип әйтергә була инде. Ҡайтырға теләк юҡ ине булай. Юҡ, теләк булды ул. Ғүмер буйы бында эшләргә теләк булған. Ул киткеле килмәгәйне. Беҙҙең бит театрҙы яптылар. Шуның өсөн генә мына тауышты үҫтерергә кәрәк ине. Шуның өсөн тик кенә ултырһам, бында 3 йыл буйы театр ябыҡ булды. Ҡулыңды ҡыҫтыҡ, тағы ла һине ҡыҫырлыҡ һорауҙар бар. Тураһын ғына әйтергә беҙ күнеккәнбеҙ тапшырыуҙа. Бына күп кенә тамашасылар операны күңелһеҙ, эс бошорғос һәм ғөмүмән ялҡытҡыс тамаша тип уйлай. Бына шундай кешеләргә һин үҙең нимә тип әйтер инең мәҫәлән? Ул кешеләр бер килгәндерҙер инде. Шунда бер оҡшамаған опера булғандыр, или ауыр опера. Ул һайлап килер кәрәк. Беренсе мәртәбә килһәң, хәҙер икенсе стиль. Хәҙер халыҡ өсөн ҡуйыла, мына еңелерәк ҡаралһын өсөн. Режиссерҙар бик мына матур итеп эшләйҙәр спектакль. Киноһама ҡаралып тораһыңмы? Шуға хәҙерге операны мин ялҡытҡыс тип әйтмәҫтем. Заман менән бергә атлай. Килеп ҡарағыҙ, хәҙерге мына операны тип әйтермен ул халыҡҡа, ул кешеләргә. Бала саҡта һин дә үҙең Өфөгә йөрөгәнһеңдер, килеп йөрөгәнһеңдер. Моғайын да опера һәм балет театрына алып барығыҙ тип әйтмәгәндер. Ысын әйткәндә, мин бер ҡасан да операны йырсы булырмын тип уйламаным. Уҡыу йөрөнөм, ошо дип ҡына бер микрофонға йырҙар йырлап, матур йырлап, мына телевизорҙан йырлап, образование булһын тип йөрөнөм инде. Шунан Салауат Юлаевты ҡараным мин. Оҡшаны миңә. Шунан нисектер үҙем йырлай башланым мына арияларҙы. Тауыш та әйләнсе үҙгәрә башлағайны. Шунан ярата башланым. Салауат Юлаев тураһында һүҙ сыҡҡас, күп кенә кешеләрҙән ишеткән бар. Ни өсөн Салауат Юлаев ролен Артур Ҡайыпҡулов башҡармай? Ысынлап, сөнки бына мин режиссер булһам һәм миңә һайларлыҡ материал булһа, башҡа артистәрҙе үпкәләргә теләмәйбеҙ әлбиттә. Илһам Вәлиев тә үпкәләмәһен, Идел Ҡарабаев та.
Әмма Синең бuna фактураң ныграк тура килгән. куеп куйган салават. Әйе, мына фактура оқшайды біздің мына операла. Тауышқа бәйлеме ул? Әйе, драматический театрдардагы хамак алып келип мына тиге хин оқшаганың мына шулай дип куйып булмай. Тавышка карайдар, шунан гана кайфиятка карайдар. Шуның өчен минең тавыш бас, алардыкы тенор. Исмагилов мына мин нишлептер шулай дип бас дип язмаган. Мин дә гайбердә уйлап утырганда ничә ул батырды. Тиге түбән тавыш менән куймаган ул. Уның яшьлеген күрсәтергә теләгәндер бит. Аны хәзер без сирен белдек. Әйткәндәй, яңарак кына Атилла дигән партияны башкарырга туры килде. Ул да Салкалаевка якын да инде уйлап караган. Әйе, ул рольдә мин йырлармын дип уйлаган да мана, чөнки уны Россиядә куймайдар ул операны. Вердин опера шундай знаменитый түгел, куймайдар. Моны Уфала куертып кем уйлаган? Шу мына Илдарга, Нур Рахмәт инде шуның халыкка мына шундай опера уйлап иткән өчен. Россиядә беренчеләрдән булды. Ну, Россиядә икенчеләрдән. Икенчеләрдән. Маринка беренче. Әйткәндәй, бу бит Илдар Абдразаковтың тәүге режиссерлык тәҗрибәсе. Әйе. Нисегрәк ул үзен режиссер буларак күрһәтте? Тавыш күтәрдеме? Шундай тавышы була торып, ничек күтәреп? Я, сын әйткәндә тавыш вообще күтәрмәде. Бит үзе йырсы булгас, эшләү еңел булды. Һинең Инстаграмга караганда һәм ышанганда, һинең иң тогры тамашасың ул һинең әсәй. Әйе. Беләүсә ул бер премьераны ла калдырмай. Әйе. Бuna тәүге тапкыр һине сәхнәгә күргәндән һуң операла нимә дип әйтте ул? Бүген макта инде. Әсәй кеше инде. Баймактан килер инде ул эфигә. Әйе, Баймактан мына шулай дип килә. Альбина апай, афарин. Теге сөйдән, Баймактың иң югары мәдәниятле Әйе. тамашасы. теге сөйдән һеҙгә хөрмәт. Артабан да шулай дәртләндереп торыгыз улыгызды. Тагы ла бейегрәк үрҙәр һәм ноталар аласак ул. Артур, әйдәгез хәзер иң күңелле өлештәргә күсәйек. Уйнап алырга кирәк. Уйнап алырга кирәк. Тамашачыларда алдамайһың, гел телдәрдә ятлап, партияларда ятлап йырлайһың. Дип әйттең, бездә алдай алырһың юкмы хәзер без белербез. Бардачокта 2 конверт ята, Артур. Әйе, шул 2 конверттың икеһендә лә берешәр кагыз ята. Ул кагызларга һинең турала 2 факт язылган. Шуларның береһе ысын барлыктагы факт. Бере ялган. Береһе ялган. Без кайда кайһыныһы икәнен белмәйбез. Бу безнең редакциядә дип калган. Спектакль булырын онытып, кала сетендәге баксаһына киткән. Гомумән, Артурның кала ситендәге баксаһы булуы ихтималмы, юкмы? Шуны тәүдә белергә кирәк. Бәлки ул дусының баксаһында ялтып яткан булган. Бәлки. Старымның бик күп баксалары бар. Эргә тирәләр генә. Һәм кунакка йөрөйң. Миңа калган, опера театрында һинең спектакльләрең еш булмайды инде. Еш булып тора. Онтурлык дип язып бармайм бит инде. Кайберендә репетиция спектакльләр булып куялар. Шул вакытта ла кеше онытырга мөмкин. Була торган хәл инде. Не, бу була торган хәл ул. Мин юктыр дип уйлыйм. Башың яшь. Минексә булган. Яшь оныта торган кеше. Мин беләсәң байрам итәң онытам. Мин безнең тапшыруга эләккән кунакларның барының да намысына һәм гөнаһтары юк дип ышанам, шуңа күрә мин ышанмыйм. Ундай хәл булуы мөмкин түгел. Спектакль онытып йөргән кешене Италиягә сакырмайдар. Менә кырса шул. Дөрес. Артур, әйдә. Я. Ялган. Әйттем бит. Опера театры ул бит һиңә Филармония түгел. хәзер инде икенче факт ул ысын барлык булырга тиеш. Бәләкәй сагында шофер булырга хыялланган. Хатта водитель таныклыгы алып, КамАЗ машинада эшләп тә алган. Ысынлапмы? Был булган хәл. Булган хәл. КамАЗ машинаһында да эшләнек. Әйе. Бер ел гына түгел. Мин иң беренче егел машина түгел, грузовойга алган. 2 яшьтә. Атайым үзенең КамАЗы булды. Үзе еще теге хөкүмәт КамАЗында йөренә. Хөкүмәттең КамАЗыма бер кайда командировка җибәрәләр. Килми КамАЗга утырам да еләмен. Я бер ай галага, я авылга бесәнне алып килергә, утын алып килергә, шулай итеп Әле эшләр. лә ял вакытында ярдәм итәһеңдер. Әйе. Кем ныграк үкерә? КамАЗмы, һинме? Ысын барлыкта КамАЗда кыскырып йырлайм мин. Зато ул ишетелмәй. Рәхәтләнеп ялган. Тагы ла безнең бер әүдемлеге бит калды. Без кунактарны һанап карайбыз. Италия һанавы аша үткән кеше бәлки бирешмәс тә. Без һиңә һораудар бирәбез. 5 секунд эчендә ул һорауларга җавап кайтарырга кирәк. Әгәр дә барыгына дөрес җавап бирһәң, безгә КамАЗ бүләк итәм. Уенсыз булала. Башлаякмы? Башлайык. Беренче һорау. Артур, һинең яратмаган 3 ярың. 1, 2, 3, 4. Юкка түгел. Юкка түгел. Башта бер генә йөр инде шуны. Артабан дәвам итәбез. Икенче һорау. Һиңә 5 секунд эчендә хәзер 3 билдәле итальян кешене атырга кирәк. Йөрсә булган кем булган ул? Поворотти, Бачелли,
5. Палетти. Кім ол? Зениттің элекке тренері. Еші ғана білем. Үшінші сұрау. Қазақстандың ең матур 3 орны. 1, 2, 3, Нұр-Сұлтан, Төрт. Алматы, 5. Қостанай. Өлбірдің екен тей. Егіттер, мен де сұрақ берейін. 1. Артур, сәхнәгә сығырға қама саулаған өз сәбәпті ата. 1, 2, Бесей, 3, директор, дирижер. 5. Әнеге бісей. директор ма дирижер аңлашылай. Бесей, югіру өтті қорқаңды сықпай. Или екі сияқтығын бұрар керек. Бар ма? Ырым юрадар қашана. Операла өздерінің ырым юралары. Әрбір солист ала. Хинде. Менікі бір екі өсі ау. Бірағын мен айтырған гіл оңаяқ мұнан. Сәхнәгә сығам, гримеркынан сығам, лестницаға батам. Бисмилла менен дөрестер. Әйе. Футболшылар көп. Футболшылар да майдағы оң аяқ менен баса мене. Қайыш бұхала аяқтар. Опера балет театры ерсылар нисек ішке йөрөй. Уларның эш тәртибе нисек құрылған? Мәтәлән, әнең бүгін спектаклің юк икән тей. Ен килергә тиешме эшкә? Тиіш түгел, хин үдіңден тұра. Тауышты тоныста тұтырысын, мұна мен күн хан ерейін. Тауыш өсен күнекмәләр эшләйін. Әйе, чөнки менің үшін бір 2-3 күнде ерламаған тауышты әділеу адақтан қиынырақ була. Артур, бөтә опера ярсыларла бына һинең кеүек һөйләшәләр мо? Бына безнең кеүек ябай тавыш менән һөйләшә алаһыгыз. Һөйләшә алабы? Һинең һөйләшә алабыз дигәнеңдә. Тауышты бізде қоялар нисә йылдар буе. Үзенә үзе үзгәреп бетә. Артур, без һине алдап әйттек. Дөрес җавап бирһәң, КамАЗ бүләк итәбез. Бер КамАЗ пицца бүләк итә. Без асан итальян пиццаһы бүләк итәбез инде. Үдең дә ашап караганың бардыр пицца, Италиядагы пиццаны. Һәм әйткәндә эфирга тиклем һөйләшкәндә һин улардан нык тәмле итеп бешерәләр дигәйнең. Менә әлегә безнең өчен пицца ул һавыткыста ниләр бар? Шуны камер өстенә өйәһең дә, Қалдық малдықта. калын итеп бәлеш кеүек итеп бешерәһең дә, шул безнең өчен пицца әлегә. Хәзер бәлки безнең караш үзгәрер. Buonasera. Piacere. Emilio. Gli ingredienti: mozzarella, impasto, farina, prosciutto cotto, prosciutto crudo, salsa rossa, tomate, salsa miele e siepe, masline. Menday halma yegan kishi. Zakazga halmalar 5 barmoqlar rahmat etagan. Belishlar, lavishlar. Когда можно шаг. Менә миндә асын башкорт пицца тагы уяна башлана, мин бөтен ингредиентларны алырга теләйм. Иң мөһиме бөтен ингредиентларны тикә итеп алырга кирәк. Төректәр кебек. Ragazzi, первая pizza готова. Вот это я делаю. Бешиктәр биргән. Половинка ветчина, моцарелла, половинка маргарита классика, базилик, томатная моцарелла. Все. 2 минутта беште. 2 минуты. Духовка 400 градусов. Это быстро-быстро. 400 градус. Тесто тоненько, хорошее, видел? Это пробуем. Дорблю, күгәргән сыр. Заманында студент елларында һәр бер холодильникта дөймә тактап дорблю була торган. Күгәргән сырга, күгәргән биләш, күгәргән картоф, Дор күгәргән биләш, дор картоф. Күгәртеп хал куйган сез бай яшәгәнһегез. Брависсимо. Сынлыкта, хөрмәтле тамашачылар, экрандар аша һиләбез һеҙҙең һәләгәләргә дагы утыра. Һәм без уларҙы ағыҙыуҙы дауам итеп тәмләп ҡарарға булдык.
болса ерда болады деп, пицца болса ер болам. Артур. Бола. Ой, Вита, ой, Тамия, ой, Ore, questo cuore si state, lo primo amore, lo primo e l'ultimo sarai per me. Hey, Pierve Lubek. Pierve, понятно? Primavera. Құрметті ағзарлар. Құрметті тамашашылар, әгер де һез Өфіле, яғымаға Өфіге келіп, әсін итальян пицца ашарға тіләйгід екен. Зинин ауылында орынлашқан Элио пиццерия һәм сеньор Элио Спасибо шеф большое. үҙе көтә. Һәм әйткәндәй, был пиццаларда һеҙ саҡырып та алдырта алаһығыҙ курьер радиоламында. Уларҙың доставкалары эшләй. Әгәр дә инде һеҙ үҙегеҙ мында йыйынғанһығыҙ икән, беҙҙе лә саҡырығыҙ, беҙ дә килербеҙ эйәреп һеҙгә. Шулай итеп, Башҡортостанның атҡаҙанған артисы Артур Ҡайыпҡолов. Бөгөнгө эфир ҡунағы, ә беҙҙе ҡунаҡ итеүсе хужа, ул да булһа сеньор Элио. Грасия! Grazie. Брависсимо, белиссимо. Ә беҙ һеҙҙең менән ошо урында хушлашабыҙ. Беҙҙән һеҙгә теләк, тормошығыҙҙа барыһы ла боно булһын. Йәғни тәмле булһын. Чао! Arrivederci. Стильный, динамичный дизайн больше не роскошь. Инновации доступны многим. Хавейл F7. Новый герой в городе. Хавейл. Веди игру. Меняй правила. Пройди тест-драйв у официального дилера «Автотехсервис» в Уфе на Биг Бая 2/2.